Tua le i hun kipan nading in ah Mate a lian 11 a neu 28na hong sim masa nuam ing. Van gik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi. Tuni hih lungdamna thu Pasian kammal tawh tha la ni. Kham le zang, sak le khang, tuilut tuitawl le tuipi gala om thu um thuzui Zosuan tate a kuamah peuh, i omna tek a khaici hoih bangin po-in, nuntanna hoih nuntanna pha tawh, gah hoih gah pha, gah an na gah unla, Topa itna le kilepna note tungah hong tung kim ciat ta hen ci-in, pianna Zogam pan Tongdam Luan in Topa thupha hong pai masa ing. A tawntungin Topa sungah na lungdam un cih Misiangtho Paul in ah Philippian thuite a hanthotna tawh tha i kipia nuam hi. Late a lian 69 a neu 20na ah, kei a hong hehpih ding mi ka zonzon hangin kuamah om lo a, hong huh ding ka zon hangin kuamah ka mu kei hi. Hih Lai Siangtho mun pen Topa Jesu gimthuakna hi a, Mother Teresa of Calcutta in ah Topa Jesu tawh gimthuakna, lunglen khuangaihna, simmawh bawlsiatna a thuak lai, zato lumte, thongkiate, pitek putek, meigong tagah, a don a kem ding nei lote a gennopna ahi hi, hong ci ngiau hi. Khristu Topa sung kong it nu le pa, u le naute, tuni i nunna sim leitungah gin neih lohpi in Covid-19 pulnatna in deih loh zin bangin i bangkua sungah hong tung ta dihdih hi. Kinolh zo nai lo hi. Nasep silbawlnate hong kitangtatsak hi. An nek tuidawnte hong amsat cialcialsak hi. Lungzuan khuangaihna lummei in a hong tuamcip hi. Cimawh liangvai in i om laitak ahi hi. A in Topa nong nusia hiam? Nusia lo hi. Ute naute, a kuamah ciatin i theihsa mah bangin leitung pen dahna, kahna, khitui luanna gam ahih lam i phawk ding a masa in ah i kideihsak hi. Tua hi a, koi mun koi mun ah i om ta zongin ah gentheih haksatna tawh i kipelh thei lo ding hi hang cih zong phawk siam ni. Tua hun laitak mah in ah Misiangtho Paul in ah Rom khua om Khristiante kiangah, a lungdamte tawh na lungdam khawm unla, a kapte tawh na kap khawm un, hong cihnate tawh kizui-in khat le khat kihehnem siamin tha kipia ciat ni ci-in ah i kihanthawn nuam hi. Hih thu hangin ah Misiangtho Paul in ah eite i nuntak le Topa adinga nungta hi a, i sih le Topa ding a si hi hi, hong cih mah bangin eite zong i si a i nungta zongin ah Topa hi hi cih thu phawk siamin ah i nuntaknate zun siam ni. I pu i pate in ah i nop ni i dah ni-in kua tengin hong hehnem hiam ci-in ah i mit vakvak hi, na ci uh hi. Tua mah bangin a khangluite in ah nekkhawm lim, puakkhawm zang, sepkhop liau, omkhop nuam a cih mah bangun, hih bangin ah dongtuahna khatpeuh i neih ciangin kipuakpih leng i dahna zong painop tuamin hong veng baih a, i lungkhamna vangik zong hong puaknop tuam hi. Tua ahih manin i nuntakna sim leitungah lungmuan nading khat beek om lo hi. Mihingte i nuntakna pen ei khut sungah om lo a, i kipatna Alpha le a tawpna Omega, hong bawl hong siam i tungsian mang khut sungah bekah i omna thu tunin a thakin ah phawk dingin i kideihsak hi. I nop hun, i dah hunin Topa'n hong ompih den cih zong hoihtakin phawkin tha la ni. Tua le tu laitakin ah bangci bangin ah khensatna nei ding? Mihingte pen Topa in ah ngaihsut theihna, theih theihna le khensat theihna hong pia a, a manpha mahmah Topa letsong lianpi ahi hi cih phawk ni. Sorry. Tua Lai Siangtho Lui sungah Elimelek i khensatna tawm en pak ni. Israel gam sungah thukhente uk ma laitakin kialpi hong tung ta dihdih hi. Tua laitakin Elimelek in ah a nuntakna hamsa lua mahmah ahih manin ah a zi a tate tawh Pasian tungah vaite a masa lopi in ah Bethlehem an le tui a kicinna mun panin ah Lot in a tanu upa pen tawh a neih a tapa min pua Moab gamah hong lal ngiau thong uh hi. Tua gam mite in Israel mite gal le sa a neite na hi ta lailai uh hi. A vaitun uh nuam khang lo ngelngel ding hi. Sahang khua, sahang vun a zuak bang kha ngel ding uh hi. Lamet lopi in ah Elimelek in ah hong si dihdih hi. Gallu kihta, gallu hong tuak uh hi. An nek tui dawn khamin nunnuamin nungta ding a cih laitakun lametna le a piang thute hong kikelki, hong ki-etpuak ta hi. Sunmang hong bang nawn lo hi. Tua banah Moab numeite zi-a a nei a tapate nih zong hong si vat leuleu hi. Tua laitakin Naomi-te bangkua sungah dahna, kahna, lungzuan khuangaihna le sinkham lungkhamna meivompi in ah khim zing bangin ah hong tuamcip ta hi. A tate in Israel mite zuih dinga a kipia minam dangte tenpih lo ding cih thukham palsat uh hi. Thukham a palsatte tungah thupha om lo a, thukham a zui zote tung bekah thupha om zaw hi, ci hi. Thuhilhna a lian 28 le Joshua a lian 8-nate sungah i mu thei ding hi. Sorry. Naomi le a mote gel zong deih loh teh lohpi in ah meigong hong suak ta dihdih uh hi. Pasian deihna om lopi, ei deihtelna tawh mun le mual, gam le lei, zi le ta zon ding i teel tak ciangin ah nopna sangin dahna hong tamzaw hi. Nuntak khuasakna Pasian suang loin ei pilna, ei siamna suangin i hanciam kankan hang seknel tungah tuisun hong bang thei lel ding a, lamet loh pen khat piang thei ziau thei lel hi. Tua hi a, i Zosuan tate, thuzui thu umte, bangbang haksatna i tuak ta zongin ah lungke pah lo a, Pasian huhna le lamlahna tawh i nuntak, i khuasak, i kalsuan theih ding kisam mahmah hi, cih tuni-in ah a kiphawksak hi. Nasem a gol a neu i hih ma-in ah, vai khat peuhpeuh ah galtai i lam loin meigong zizol lo ding hi hang. Vai teng Topa tungah apin aman hong sem ding hi, cih Topa kammal tawh tha la den ni. Leitungah i nuntak laiteng gimna thuak ding lungke lo ding, thuak zawh hatna tawh thuak tentan ding, tua hileh Topan hong gualzawhpih ding hi, cih Johan a lian 16 le Mangmuhna a lian 2-nate ah i mu thei ding hi. Tua hileh Naomi i khensatna thu en kik ni. Lunglen khuangaih khitui naptui bek an nek tui dawnna a neih laitakin Naomi in a mote gel a nung lamah a ciah kik dingin a hong sawl hi. Orpah in a pi noset in ah hong ciahsan vingveng a, Ruth in ahih leh thukhualna lianpi tawh a teeknu Ruth ompih lai ngiungeu hi. Kam kamsia leisia teng a nawk khit teh amah zong Moab gam nusia in Bethlehem ah ciah kik dingin hong khensat hi. Haksat gentheihna tampi a phul a nawkkhak khit nungin Naomi in Pasian sehsa ten nading khua le tui, inn le lo, mul le mual zuan kik ding, sulhei kik ding in ah hong khensat ta hi. Hih pen Pasian deihna hi a, khialhna lampi nusia in kisikkikna tawh Pasian deihna bangin nuntak ding khensatna in a lungdamhuai le a lungkimhuai pen Pasian deih lampi mantotna le zuihna ahi hi. Khantohna daupai lawhcin matut zawhna le thupha ngah nading lampi hoih pen zong ahi hi. Ei Zomite in zong, thu umte in zong i vai tekah lam i khialhkhak le zong lampi man Lai Siangtho le Pasian kiangah i ciah kik dingin ah a kihanthawn hi. Tua le Ruth i khensatna en kik ni. Bethlehem khua Naomi hong ciah kik takteh a mo khat ahi Moab numei Ruth in hong zui bilbel lui lam hi. Ruth in a tengnu kiangah, na giahna mun peuh ah giak ning. Na pian, na paina peuh ah ka pai ding a, na mite keima mite hi-in, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna munmun ah si ning, sihna bekin hong khen thei ding hi, ci-in ah khensatna kician tawh maitai lungnuam takin a teeknu tawh hong tonkhawm in Bethlehem khua hong ciah kik uh a, mangbuh lak laitak, kipat hun laitak, ei a dingin ah April kha sungin ah hong tung uh hi, cih Ruth a lian 1-nate sim leng i mu thei ding hi. Ruth in ah a teeknu Naomi a kamciam mah bangin a cih bangbang mangin nungta in vaikuan hi. A teeknu vakin lungnuam sinnuamin omsak hithiat hi. Ruth in a teeknu itin pi bawl a, a kamciam bangmah in ah nungta ahih manin a teeknu biak Israel Pasian zong umin bepah hi. Ruth in Pasian maipha le mite maipha ngah khawm pah hi. Tulai ei Zomite teek le mo kikal kizopna ah Naomi le Ruth te nuntak khuasak ziate etteh huai mahmah hi. Innkuan, pawlpi le khua le tui khantoh nading tophate ahi hi. Pasian gelkholhna hi ding hi ven. Bethlehem khua sungah mihaupa Boaz lo lai-ah an sang kaikhawm a, tua panin a hehpih siam Boaz a pasal dena Elimelek tanau mihaupa in hong tenpih. Ruth a lian 2-na sim leng i mu ding hi. Tua ciangin upate le kongpi a omte khempeuh in, kote in teci ka hi uh hi, Israel mite piankhiatna Rakel le Leah-te bangin na inn sungah hong lut tua numei siam ta hen. Efrata ah mi nuamsa in om inla, Bethlehem ah na minthang ta hen. Topa in hih a khangno lai numei pana hong pianna, hong piak na suan na khakte, Judah in Tamar tawh a neih a tapa Perez innkuan tawh kibang ta hen, ci-in ah thupha hong pia uh hi. Hih Ruth i nuntak zia Pasian thupha a piakna a kipatna hi pah hi. Ruth in ah David kumpipa pianna i a pi sawn hong suak hi. Ruth in ah Boaz tawh Obed tapa hong nei a, Obed tapa Jesse hong hi-in David i pa hong hi hi. David gui sung panin ah Jesu hong piangkhia hi. Namdang numei khat ahi Ruth in a nungta Pasian bia ding, pai dingin hong khensat tak ciangin ah, ama nuntakna le innkuan sungah thupha bawl bek hi loin, ama khanggui sungah Pasian in na lianpi hong semkhia hi. Ruth in ama aituam hamphat nading bek en masa loin, teek le guai a manawh a teeknu dol le kem dingin khensatna manpha khat hong nei hi. Tua ahih manin eite in zong tu le tu tawm hamphat nading bek ngaihsutna bek tawh nungta loin ah, a nungta Pasian deihna bangbang a mang ding a sem ding le a nuntakpih dingin khen ngam ni. Pasian a um lo mite nangawn zong Pasian hong umin ama deihna bangin a nungta mimal kim tungah lamdang takin Pasian in na sem thei ahih lam zong hong theisak sawnsawn hi. Tua hi leh ei Zosuan tuailaite nuai mi bangin a haksatna sung pan Pasian deihna thei-in Pasian awina bangin khensatna i neih zawh nadingin a tuni i ngaihsut mahmah dingin ah i kideihsak hi. Tua hi leh i nuntakna ah kamsiat, hamsiat, haksatna, dah le kah, khitui luanna, giautauna le tualniamna sung pan suakta bek tham loin ah Pasian geelna sungah a manpha nuntakna nei zo kim ciat ding hi hang. Ama minthan nadingin nungta in Pasian mizat khat zong i hi thei ding a, mi za tamte adingin ah ma a pang zo khat zong i hi zo lai ding hi. I nuntakna sungah bangbang piang ta se mah leh Pasian deihna bangin ama hong koihna mun peuhpeuh ah lungkim khamuang takin ah om hithiat ciat ni. Vai khempeuh ah Topa tungah apsiamin ama deihna bangin khensat a, i zuih i nuntakpih zawh nadingin hanciam ni. Mizapi a it a huai zo le a lamto zo dingin ah Topa in hong makaih kim ciat ta hen. Pasian kiang panin a hoihnate i sat leh siatna zong sang lo ding hi hiam? Tu laitak i tuak Covid pulnatna in ah hong puak thu sung panin ah a sia pan a pha koici san ding cih Job tawh hoihtakin ah ngaihsun phapha ni. Job in zong a nuntakna masa lam sangin ah a nunung lamte thupha lim hong sang zaw lai hi. A piangna khempeuh Topa theih loh om lo hi. Tua ahih manin Topa tungah i vai teng apin amah muang leng amah in hong sem ding hi. Pasian pen i belh leh i thahatna hi a, ham haksat hunin hong huh den pa ahi hi. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Kan upna tawh kalsuan leng Topa hoihna nisimin i mu toto ding hi. Tua tuni launa i cih in bang hiam? Launa pen Satan galhiam lian mahmah khat hi a, mi khat hong suksiat nop le hong lauthawngsak masa hi. Hih lauthawnna pah koici do ding? Gideon le Israel-te in ah Midian galte a lau laitak un Topa in ah, Pasian in ah Gideon hopih in ah, lau kei in, Topa na Pasian nang tawh omkhawm hi, a cih khit ciangin Gideon in ah Pasian ompihna tel ahih manin a launa bei pah hi. Thukhen a lian 7na i mu ding hi. Gideon in gal do dingin Israel mite a zot leh galkap 32,000 hong ngah pah hi. A lau teng ciah un a cih galkap 22,000 ciah pah lel hi. Tua lak pan Pasian in Gideon 300 bek teng khiasak hi. Pasian thu a mang a lau lo mi 300 tawh Midian galkap 128,000 do in gualzawhna ngah lel uh hi. Tua leh thu um thuzui Zosuan tate, eite zong hih pulnatna galmai-ah i din laitakin Pasian muanna tawh launa i zawh phot ding kisam hi. Zawh launa in kizosak kei ni. Tu laitak i maban le zingvai nitak vaite ah eite cih nading thei lo a i om laitak Topa in eite zong lau kei un ci-in ah tha hong piakna awkhumte ngai khinkhian ni. Pasian in i lau ding hong phal lo hi. Bang hiam cih leh amah in hong ompih tawntung hi. I belh suangpi ahi. Tua manin tu laitak leitung bup in ah inntek ah bucip a gal i do laitakin Topa na Pasian nang tawh kong om hi cih Pasian kammal muanna hanga laulohna pen i gal hiam masak pen hisak ni. A vanglian Pasian ei lamah hong om hong pang den ahih manin hih launa Satan gal hiam pen Pasian muanna gal hiam tawh zawh sawm ni. Tua hileh i launa teng lummei bang hong theng ding a, Pasian gualzawhna a thakin i muhna hong suak ding hi. David in ah Israel mite a nawmvalh nuam Goliath pen Pasian piak hatna le vangliatna tawh lau lo le hangsan takin hong do leh Goliath hong zo lel hi. Gideon le David te mah bangin launa lungsimte Topa muanna sungah daisakin Topa tawh mantakin kizom den a, a vanglian ama ompihna tawh a gualzo dingin mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Tua leh hih leitung bup pulnatna pan hong piang thu tawh hih dena i gente pen Doctor Ennote, Doctor Khaisuante i thugenna tawh zong kong leptuah ahi. Hih pulnatna i et ciangin ah Pasian pen na khempeuh a bawl a piangsakpa le a cing a kempa le a ukpa ahihna telsiam ni. Hih leitung i muhzi a et ciangin ah Buddha Gautama Phaya in bang ci hiam cih leh, mihing a i pianna pen gentheihna dukkha thuak dinga a piang hi hang ci ngiat lel hi. Ciamsiat leitungah teng ihih manin natna namkim zong a om thei, a lan theihna leitung ahi. Hih bangin telsiam tek lel lehang i gentheihna ten man hong nei zaw ding hi cih phawk ni. Tangthu sungah leitung tangthu za thupiang zia et ciangin ah leitung galpi masa lai-in ah mi awn 40 bang si hi. Galpi nihna awn 80 le awn 5 bang si zen hi. Galpi nihna sungin ah German kumpipa Hitler in ah Jew minamte awn 6 that lel hi. Korea gal lai-in ah mi awn 3 si hi. I gen kha loh gam sung gam pua gal tampi om lai hi. 2009, 2010 leitung bup voknatna hangin zong mi tampi gimna thuak hi. Tu laitak Covid-19 pulnatna hangin zong mi tampi takin a kisih lawh hi. I gen loh bulpi in ah bang dinga Pasian khang tangthu sungah mi hih zah sihna en khong mawk ahi hiam? I dot lai ding a hoih pen in ah hihte Pasian bek mah mawhsak ding hi hiam? Mihingte in hih buainate ah bangzah vaipuak nei hi hiam? Mihingte gitlohna le buaina haksatnate Pasian hong en khong, hong awlmawh khol loh hun om thei ahi hiam? Cih zong ngaihsun phapha ni. Tua leh mihingte sepkhelh hun cih khat zong en kik ni. Mihingte khang tangthu sungah i tuakkhak haksatna tampite pen ei le ei tuisa kibuak kha zong i kha ding hi. Gentehna bang ka etteh Zangkong le hih Kawlpi bangah, bangah hih positive hong khang hiam cih leh sikan kizui lo hi lel pial zong ka om hi. Sikan zui tek leng tawm khat nuam tawm zaw deuh ding hi. Ei le ei kituisa buakna hi. Pasian le midangte ngawh ding hi lo a, ei le ei kingawh thei ding hun zong in ah hi ding hi ci-in ah kei i sanna ahi hi. Tua manin ah Zosuan tate, mihingte in bel Pasian ngawh zel, Satan ngawh zel in ah ei i kipengsak ding. I thuak ding teng thuak a, i pat dikdek khit ciangin ah kipuahphat, kilepphatna neih siam ding hun hong hi kha ding hi. Tua ciang bangin Pasian ko leng a sia pan a pha tampi tak hong piang kha ding hi. sihna Calvary tulsing panin ah nuntakna tui hong luanna zong ei Khristian ten phawk in ah tha laksiam ni. Tua le Pasian vangliatna a kilat nading hisak ni hih pulnatna hun sung pen. Mangkangte laigelh siam mipil C.S. Lewis in ah mihing tate lawhsapna, buaina le mabinna hong tamin, mihing tate hong cihmawh luat mahmah ciangin Pasian vangliatna le lawhcinna hong kipan thei pan hi. Tua le tuhun pulnatna pan i sin ding bangteng a piang thusia lasia pen pulnatnate Pasian phalna tawh a piang ahi hi. Ciamsiat leitung a teng hih manin a siatna i phukkhak ding mah ahi hi. Lau kei ni, Pasian muansiam ni. Kumpite le zato lamte tawh sawlna bangin kikem ning. I lungsim tawng pan natna ngahte nawlkhin kei ni. Tua bangmah in ah hih pulnatna hangin ah nek ding dawn ding a kitasamte enkhong kei ni. I vaihawm theih bangin a vaihawm hi. Neksam taksamte panpih ni. Midangte dong tuahna pen ei a dingin ah itna lah nading hun hoih, hun hoih hun pha hisak ni. Pasian in tua dinga zong hong phalmel ahi tam? Samaritan mihoihpa i hih ding tuni i thawi tek ni. Tua le ei gam sung gam pua a kuamah peuh ei Zomite i omna mun peuhpeuh ah pilvangin kidawm ding hang a, ahi zongin ah lau khengval lo ding hi a. Pasian ama tate a puaklah ding uh van geng hong suan ngei lo ding hi. Hih leitung bup pulnatna in ah Pasian vangliatna a kilatna hun, amah um mite in amah a sutna a lahkhiat ding hun hoih hun pha ahi hi. Kumpite le nautangte tawh kikom in ah thupha bawlin nasep hoih semkhia ni. Midangte ding sepna tawh Pasian a ding teci pangin ama minthangsak ni. Hih in Covid-19 in ah hong hilh Pasian thu laigil hisak ni. Samaritan mihoihpa etteh siam ni. Leitung gam lian gam haute in ah a neihsa uh, a hauhna, a letna le thaui thautangte muangin suangin thu a gen laitak un Pasian in a neu pen lungno virus tawh leitung bup buaisak in ah mihingte hong thuhilh ziau lel hi. A kiliansak, a kihausakte suniam nadingin ah muh tham loh virus lungno hong zang hi lel kha dingin ka om hi. Tua manin ah Pasian tate i kampau, i mukpau le i gamtatnate kidawmin pilvang ni. Lau khengval dipkua gawp het loin ah hong ompih Pasian muangin khamuang hithiat in ah i nasep mabante semin i thungetnate zomto ni. Tua le siatna pan hoihna hong koici pian? Pupate satsa, sangsa bang tatna, etlawm mualkuam Zogam nuam ah tunsung khat piang Zosuan tate tui bang luangkhawm veikhawm in tuilim nga bang i lamlam hun a om hangin thu tuamtuam la tuamtuam tawh mun tuam gam tuam an khingkhamna mi gam mi lei tengah a madawk a ngalhat a tangzang zaw deuh teng pai-in i kikhen thang ngeingai hi. Hih bangin en pak leng a khasiat huai, a lunglen huai mahmah tawh a kibat hangin lam khat panin khuamuhna, gualzawhna, mi tawh tanbang kimna, pilna, hauhna, manna, khantohna khat hong suak kik bilbel ka sa hi. Tua manin ah ei Zomite i tuntunna ah sakhi na tat nading kuamkua a khual mah bangin Abraham bangin Pasian tawh gamthak leithak zongin khua le tui sat siam ni. I tukhang i takhang adingin zong gelkholhin kikhual ding kisam ka sa hi. Topa thupha hehpihna tawh nidang sangin i inn i lote hong hoih zaw thamtham in ah, i an nek i tuidawnte zaw hong lim zaw pek, vitamin dim zaw deuh hi ding hi ven. I tano i naute zong a mel hong hoih zaw deuh, zong pilvang zaw deuh uh ahih manin ah hong tei thei mahmah hi. i ei Zogam a khangnote hizah in khangto ahih leh gamdang a om naupangte bangzen khangto ding cih ka ngaihsut ciang ka na kipak mahmah hi. I pawlpi sungah zong sawm a khatte zong nidang sang tamzaw sang san hi, hong khangto hi. Pasian nasemte zong hong tangzai semsem hi. A sia pan a phatna pianna ahi hi. Covid-19 natna hangin thuhite in ah biakinn ah misa i ngaih theih loh hangin ah online misate ngai zelzel ni. Inn i lote biakinn na hong suak a, innkuan thungetnate nei thei hi manin ah a sia pan a pha hong piang hi ci-in ah a hoih lamin ah sansiam ni. Kei a kipan Topate sisate le thuhilh siate in zong thuzuite a dingin ah thu kong ngetsak den uh hi ci-in ah kong theisak nuam hi. I omna mun, i dinna mun ciat panin ah Pasian gam a tangzai semsem theih nadingin ah a hanciam ciat ni. Tua le tu Covid-19 pulnatna i thuak laitakin ah Salan a lian 91na tawh tha i lak dingin ah i kihanthawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh Europe gam a pulnatna a tun laitakin mi tampi a sih hang thu-um innkuan khat in ah hih Salan a lian 91na simin, upna lianpi tawh simin, Pasian thahatna a muanna hang uh tawh hih pulnatna tawh kipelh hi cih thu khat ka za ngai citciat hi. Tua le Salan a lian 91na sungah Pasian kamciamte hih bangin ah a nuai a bangin tawmphat i mu thei hi. Sabengpa thang le lauhuai natna pan hong honkhia ding hi. Ama kha nuai-ah nang hong sel ding a, na kidalna lum hong hi ding hi. Nang tungah na inn na lo ah siatna le gimna hong tung lo ding hi. Amah in kei hong itna tawh hong honkhia in hong lamsang ding hi. Amah in kei hong sap ciangin ka dawng ding hi. Lungkham hunin amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Khansauna tawh amah ka lungkimsak ding a, ka hotkhiatna amah ka lak ding hi, Topan hong ci hi. A lungmuanhuai Topa hehnepna kammal tawh tun tha laksiam ni. Tua le tu laitak i gimna i tawlnate en kik ni. Khuamial bei dek ta a, khuavak dektak hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei hi, cih la in i sak mah bangin ah, Covid-19 sung i hamsatnate Pasian hong zawhpih ding cih lamen ni. Late a lian 13na, Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial guam thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na moltum le na ciangkhun kei hong huh hi, a cih mah bangin, natna hangin khuamial laka om i bat hang Pasian hong zawhpih ding a, i lamet ngam loh thupha tampi tak hong piak beh lai ding hi, cih lametna lianpi tawh kalsuan to lai ni. Pasian bang hang hih bang gentheihna hong thuaksak a hiam cihna khat veivei Topa i mawhsak kha thei ding hi. I nuakbawl kha thei ding hi. Ahi zongin ah Pasian in i puak zawh loh van hong gual lo hi, hong sual lo hi. Tua manin ah Pasian in ah kamsangpa Isaiah tungtawnin ah hih bang hong ci hi. Keima ngaihsutnate noma ngaihsutna bang hi lo. Ka paiziate noma paizia bang hi lo. Leitung sangin vantungte a sanzawk mah bangin keima paiziate noma paizia sangin sangzaw a, ka ngaihsutnate noma ngaihsutna sang sangzaw hi, cih tu laitak a piang thute Isaiah a lian 55na teng sung sim leng i telsiam kha ding hi. Tua le ute naute, Pasian kammalte ngaihsun kawmin tu laitaka i gentheih thuaknate, i khituite mailamah thupha ngah nading, i nopsak nading hong hi thei kha ding ka um mawh hi. Lametna lianpi nei ni. Lai Siangtho Lui sungah Joseph zong a ute in a zuak laitakin na sa mahmah ding a, khitui naptui tawh kidim kha ngel ding hi. Ahi zongin a nunung ciangin Pasian ama i khituite, a pa le a u a nau a sanggam, a innkuanpihte khempeuh kialpi pan suahtakna nuntakna hong suaksak hi. Tuin zong no gamsanga om zaw deuhte, Mali lam, US lamahte in zong bangbang hitaleh gentheih haksatna pan hih i Zogam a om kote nomau i vaksa taksa mah ka hi uh hi ci leng i khial kei ding hi. Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam zuanna a pai lai in ah a mai uh ah San Tuipi, a nungah Egypt galkapte lum le tei tawh om hi. Mihing ngaihsutna bang hileh suahtak nading lametna bei-in sih ding lo ngal lampi dang om nawn lo hi. Tua laitakin Israel mite in Moses le Pasian tungah heh in phunsan ngeingai uh hi. Ahi zongin Pasian amaute ompih a San Tuipi khen nih suakin Israel mite suaktasak hi. Eite i biak i pai Pasian pen a dang Pasian hi lo a, Israel mite saltanna pan a honkhia, sagimna San Tuipi a kantanpih Pasian mah ahi hi. Tua ahih manin hih zahtakin lungkhamna buaina i thuak hangin ah Pasian tungah cihtakna nei peuh leng aman hong zawhpih Pasian ahihna hong lak ngelngel ding hi. Ngaklah nai kei ni. Sorry. Topa tungah na vai teng apin amah muangin amah in hong sem ding hi. Late a lian 37. Yahweh Pasian a teel Israel minamte seknel gam sungah lo kho lo sing pua lo napi un a hun hunin an le tui a pia Pasian, suangtumpi panin ah dangdawn tui a pia Pasian ahi hi. Tua ahih manin a om lo pan a omsak thei, sep thei lo a nei lo Pasian in ah a khut sungah vai khempeuh ap leng, i kisap hun ciangin i kisapna munah i kisap bangbang hong pia thei Topa i hi lam phawksiam ni. Topa in i vai khempeuh hong zawhpih ding hi. Zingvai nitak vaite hong ompih ding hi. Lunglau kei ni, lametna ni hong tang ding hi. Midangte in nek ding dawn ding an le tui sum le paite i inn sung mah ah i mitmuh in om leh i lungnuamin i kha muang hi. A om loh ciangin i lungneu in kithanem thei hi. Hih pen mihingte lungsim tawnzia hi a, Pasian paizia hi lo hi. Topa in nungzuipite kiangah, tua ahih manin ken kong ci-in ah bang ka ne ding hiam ci-in ah na nuntak nading uh lunghimawh kei un. Bang ka silh ding hiam cih zong na pumpi a ding lunghimawh kei un. Bang hang hiam cih leh an sangin nuntakna thupi zaw a, puansilh nikten sangin i nuntakna thupi zaw hi. Vana vasate na ngaihsun un, amaute in khaici tuh loin zong at lo hi. An sal an bem nei lo hi. Tua hi napi-in Pasian vasate vak hi. Vasate sangin note in bangzah in manpha zaw na hi uh hiam cih Luka lian 12na sungah Topa hong thapiaknate tawh tha la den ni. Topa in a kam bek tawh a gen hi loin ah a sepna tawh zong hong lak lai hi. Kamsangpa Elijah hun lai-in ah Gilead gamah kialpi hong tung a, Pasian in Zarepta khua meigongnu kiangah kamsangpa Elijah sawlin Topa thugenna tawh beel sungah an bei ngei lo, a um sungah zong sathau kitasam ngei lo hi. Kumpi Masa lian 17na sung i mu ding hi. Pasian mihingte an duh gilkial a hong puksih sak lo ding hi cih hong phal lo ding hi. Hong itna hong lah hi, hong lak den hi, hong deihsak Topa ahi hi. Tua manin ah lungkiat nading bangmah om lo hi. Topa in hong pia nuam leh ni khat thu zan khat thu in ah hong pia thei Topa ahi hi. Job in a tate le a neihsa khempeuh a beimang khit ciangin Topa tungah a upna bei tuan loin, ka nu sung panin guaktakin ka suak a, ka guaktang mah in ka ciah ding hi. Topa in hong pia a, Topa mah in la kik hi. Topa min kiphat ta hen, ci-in ah Job a lian 1na sungah sim leng, ei a dingin ah thangah huai mahmah ka sa hi. Tanglai Mi Siangtho Job bangin ah a piang khempeuh Topa deihna bang hi ta hen, ci-in sansiam ni. Tua hileh Topa in hong awi ding a, a thuphate khat khit khat a banbanin ah hong pia lai ding hi, ci-in ah i lamen hi. Tuni tak Covid-19 natna hanga i nasep ziate ki-en pha kik leng, mailam ah dongtuahna khat i neih ciang zong sepnop ding, i sep ding dan zong holimna ahi a, i kithapiak hun zong hi hi. Tua ahih manin hihte tungah lungdam ko masa ni. Tu laitakin ah ei Khristiante pen Abraham in ah Sodom Pasian a suksiat loh nading le Moses in Israel mite tungah Pasian hehna a daih nadingin thu a nget mah bangun, Covid-19 natna a bei siang nading thu i nget mahmah ding le itna man i kilah ding hun hoih hun pha ahih lam zong mangngilh kei ni. I pu i pate ahi Thangho Liandote in ah mimtang tangtang na phal hawm uh hi. Na kinek deih, na kinek ngaih mah bangun, hih bangah hun siat hong tun ciangin ah a tawm a tam ci lo ve, i neih sunsun nekhawm takhawm leng Pasian deihna zong hi a, khat le khat ki-itna lahna zong ahi hi. 2015 kumin ah tui hong khangin min hong kicim a, dongtuakte sum le pai tawh i kihuh diamdiam hi. Tu-in zong 2020 kumin Covid-19 hangin ma a i pangkhawm hi. Pasian amaute amau a kihuh nuamte huh nuam hi ci se hi. Hih bangin ah i kihuhna hangin ah Zomite in ah ciangkhut a sat le sat khat cih i pu i pate thucin paunak a kicingsakte i hi. Tuni ZA makaite hong kikupna uh ah Australia panin ah hih i Covid quarantine a lutte a ding cih teng 80 bang khak in ah Tonzang, Tedim le Kawlpi a ding cih teng 10 ta puak dingin zong khensatna kinei hi. Hih thute tu laitakin ah lungdamna thu tangkona a hoih pen ahi hi. Tua le Zosuan tate tu laitak deih lo tup lopi in ah Covid-19 natna gilo in i Kawlgam sung, i Khamgam sung phial ah hong sup maigawp hi. Ahi hang thusia pan thupha hong pian nading hi tam? Tua in tuni eite hong kipawlkhawmsak thei hi. Tualngak munngakte le mundang gamdang a omte tui bang hong luangkhawmsak kik hi. Kihehpih siam, kikem, kikem kihuai in ah, kihuh theih diamdiam in ah, nuamkhawm dahkhawm thei ahih manin ah, hun hoih hun pha hong suak kik a, a sia pan a pha hong piang kik hi, ci-in ah i kitelsiamsak hi. Tua pen Thuhilhna lian 3nate in ah hong gen mah bangin na khempeuh in ah hun neih ciat, hun neih ciat hi. Vanpi nitang nuai-ah a piang khempeuh a kisehsa hun ah a piang ahi hi. Suah hun omin sih hun om a, suan hun omin bawhkhiat hun zong om hi. Kah hun om a, nuih hun om hi. Dah hun om a, lam hun om hi. Zon hun om a, mansuah hun om hi. Kep hun om a, piakkhiat hun, paikhiat hun om hi. It hun om a, muhdah hun om hi. Kido hun om a, kilem hun om hi. Tua ahih manin hih vai teng a man khit ciangin zong mailamah dongtuahna khat om khak leh koici bangin ah ma pangkhawm ding cih ngaihsut in neih a, lungsim thak, ngaihsutna thak le nuntakna thak tawh i ngeina hoihte ahi kipumkhatna, thuman in cihtakna le ki-it kihuainate siksan in neih a, ngimna le tupna hoihte nei kholhin a tangtun zawh nading khut khat tawi khe khat khai bangin ah na i sepkhop theih nadingin ah hanciam ni ci-in ah tha i kipia hi. Tua hileh lametna i neihna hangin i lungdam ding hi. Lungkham gimna i thuak laitakin thungetna tawh lungduai takin thuak tentan ni. Ze-etna thuakin a nang zo peuhmah in thupha a ngahte ahi pah uh hi. Bang hang hiam cih leh ze-etna thuakin a nan zawh khit ciangin Pasian ama a it mite adingin a khap a ciamsa nuntakna lukhu ngahsak ding hi. Mipite tungah kong hanthot nop thu in ah, denai cih van gik pua ah a gim mi khempeuhte aw, ka kiang pai ta un, tawldamna kong pia ding hi, a ci Topa nuntakna kammalte tawh thala in, ei Zomite nop hun dah hun in ah kihuh diamdiam ni. Zogam in mi citak le a it ding mi kisam hi. Zomite ki-it kihuai ni. Tua hileh na khempeuh hong thaksuah ding hi. Upna in zawhna hi. Kipumkhatna in thahatna hi. Ki-itna in khantoh picinna hi. Tua ahih manin ei Zomi nu le pa, u le naute aw, lungkiatna munah lametna khaici vawh in, lungkham dahna kahna khuamial sungah hehnemna le ki-itna khuavak a tangsak zo dingin ah Topan hong siam hen la, a za a ngaite khempeuh tungah zong Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. Hih zah tawh kong khawl bawl phot ning.